Pero norok bai tekesha video tekesha topic no tei ngasang tapso zora paikya unit 2 ni pulia ni kani koklop tabo unit 2 te tekesha paikya koklop kamini lama Nondokumar Deborma besija ngana di o kamini lama no sikya Nondokumar Deborma sekrem o koklop 1983 bishiwo Noresh Chandra Deborma te Shamlal Deborma be kom thingi karija koklop besap abijabo ongkorka ngai sung koklop no pornan chengla sinai kam khnade bujinani try khani bujika ngai nadi pulawon tongo kami thangmani lama kamini lama tab sajaka kami thangmani lama kamini lama panthor kotorma layoi yaksiyagra zabra finja fungo sung sasa pantei foreign ke barai yongsa koksaro najetam sajaka kami thamane lama kami thana ke sung kaise kamini lama tongo abo sung saibona he teba ni kami thana angke ni kamini lama tongnai ani kami thana angke ani kamini lama tongnai panthor kotorma layin chau ora sung bujidi samani kamini kok sajaka seinai sabo Nondokumar Deborma seinai abo bini kamini lama phanan ko kamino tui phan saimano hai ke imagination tongoine tamo te khorosani kamini lama phan simana je bo kamino na thujangmani bujika niyo bahaita topana sung bujilanyai seinai ni kamino tuina sung tapsa wansuklanjai nge kami thangmani lama kamini lama panthor kotorma layin chau panthor means tamo panthor ka je kaise kheto sungka awar hunta sing nyango sung tabo ani kami sohong nobor phasing ke sing yango tam sasa baksa pantor huno baksa ka sung kheto awar hunta gabo korona ngitungo ke yashi yagra zabra finja kunso kami ni lama ka sung himka ka sung saime deba je yashi yagra abo zabra tongnai he deba ke obo karijak mane bus bishiwo romhor nagi 1983 bishiwo ka azora rogo sini kami am sare bus na kheto heda akru borok bangya kho malkhung gari ro wasa solia kho gesini kamini tong kesang tong samu besek tong roto seng tabo koklop porikha buji manne bujika koklop no kaham ko bujika ke seng azora thang soginai wang sugi manu ta changara honne bujika engke fungo seng sasa pantai funga khenke seng sasa pantai means polomane jora pati masing phati yo bahai foreign ke barai yongsa koksaro ani ya beri korang bai sundurma sabayo zefro botamos senyai bohimui tongo kamini lama bo ya hiyagra zabare pinja tai ai ya hiyagra zabara on tamo yongsa koksaro foreign ke barai tongo okay bini ya beri korang bai tamo sundurma basabayo borakhim ka sung kabang jora on bo sung bolong bo khim kan bo yongsa kongsa kukro kritiba yongro biri thango chini ya beri kalai kyanke heda iya wahai angke ba himnai lamani borok kami thangmani lamate okay kami thanani tamok sajaka oros tamai thangsa kami bo malkum bai thang himui thang tong kami ni je thang lama kami je lama thangi sobuyo a lamate himui tong okay angke ba hama saman bujok jaka senene bujok jaka angke ba himna lamani borok kami thangmani lamate tamo ba malkung kaya gari kaya bus kaya he to ba himin thane kami bo himin soginai inge himnai borok kami ni lamati himin thanai ye ko easy se bujina thanga ke sungno jora kaise ni kami ni lama furup sungwa na masukna di over 1983 bisho karja kan ke azora ni environment sini tiprasa kami am sani to mungsamu okok no wasukan ke serai ke okok no buji mane bujika to mungno mungsa se bujian ke bo norok video comments kadi ang nor no bujong na baginai saktarnai saitoknai borok bujia aborok norok sanata pokti bujika okay nadi haduklam cekhaknai bolonggana te himte te tok to pungtiwo cukup hone nadi haduklam ketamo haduklam means natam sajaka sengaro kaisa ha yang boha kasate tamo cekhaknai ha yang kaisa pakha mane phekok ja khaita lungaro khaite yo bahai heda buji kata e lungaro mane ta yang kaisa thango lunga bahai nge to ba ya haduk lam ta ai bi thana nang wala ma bor thango ne sapni kamini lama
seni kami ni lama bolong kan nanti himte bolong halong tongnai nyo azorawo tau ko tongte sini kami thana ne kiti persa kami am se tau kono bolong halong tongnai tok tu pungte bo cuku suku azora tano tok suku pungte ro cuku suku holok ba khakla buo baikang pekhajak satung ni salo tokjing jirigo husungo afro hatalo kharuk ni khorang nukung khanai rok ni location buda bujikha seinyai amse kok puthuk ke siyo senga bochi niyo zora rago seng tabo ko kok khairok sa sajali fiya nadi arani environment a furuni a zora ni jongno kaham kene funuka ekdom natok serai ke seng tabo o zora 2024 kono senga 1983 bo je bo sifruni a zora ni tomungsa mungchi ni kami ni tiprasa kami am sai chini bororo abno seng kaham kano no horiman heda bujikhana ble tamsaka holobak khaklabu holobufro khaklabu jefro mufuksa pungu heda saiba kana ble holobai mufungni kerang ko thoma e a komno sahar kana kerang ko thoma bo including baikya holokhai langana khaklabu ya jefro malanya ni jora sokpayu borok kaklai mani jora bufro hanja jefro kerang baru war paro ingkangke e yo bahai abahai jora phaikan kano holok satam khai azora no mutu maja khaklabu hunje sen kerang ko thoma khana baikang pekhajak satungni salo satung utungo hangga ke baikang kaisa mungko nukhana lendrok baikang useng ko mata makit paksa kono saw mui rok somsa wa hai tabung no no picture phunung mali baikang tamo honenge norok senginya di no ngana gini je sini nero no tokjing jirigo husungo tokjing saimana seng hornbill mani english bai obo tokjing hanjago yo tokjing bu jiringo tamo husungo husung phaiken husung tam no hon jefro seng kheto khanyani ngangke kheto kinani je lai pusu heda tau seng naji lama omo ko sorok lama angka tolobo hangga ke tamo kheto angka o kheto tu seng kheto khayo heda ba albaye ingko kheto ni saka je sorok jora abo bolong tangi to ba yamno hon husung bujika ingka senga husung ro khobun se to ba kheto khanya pro yamno husung jago ingka to jin boro kholo oni question sengka boro husung go kholo afro hatalo harok ni khora nukung khanarok ni location hatalo min santawa afro hok khanya bagai tam khakya hok khokjak bolong halong khokjak hatal tamongka wati klaye muya bo pepla manjora bagai hatal muya hanjago heda eyawa haita ngke nukung khanarok ni bo location hanjago ngke je kharok ni khorang tamo afro hok khayo sini borok siri siri jimi hok ni krengjak ble ngka azorawo hugo engke je nukung kotal khanero hik sai kaijene kotal borok hugono mele unga gari no anga ke rasa humta je jado kolejan sini mane iyo kharok ni khorang no hanjago iyo ba engke sini tongprosa thoga jorani mol ni kogro jeng tabu ko kamini lama seikren no kumar debro mo besija o koglo porikha engke jeng a jorani manglino jeng sini mokol beskango man engke obono bobo kami thangte senyai bini kami o thangte bo je nuklang mani je bo khanalang mani abono bo koglo bo srai ke sini biskango karil funuka tabung naji lai thangke kami nuhutui somluluk siari hungai abono ani kami chao engka aje hatal ketalo je nukung khanai ketalok ni resa murok aborok lai thanga kan tamungka abo lai thanga kono kami nuhutui ingkha bini kami no sobiyaku bini kami no nuhurting kata somluluk siari hungai chao hasal tongte hingga kita mo je sengo sini sumiro bo sengabo nokoi nangjak ungjang tong itu ba kami bai iya ba haita somluluk tong siari hungai abono sauni kami senyani kan engke bekhani khairong tai kothoma kukulung lama sogai ka aro engke je senyai thangte je bo experience malang mane je himte kang ke byongsa kuksa birmani o hatal katalog nukung katal khanairom ni resap mani location katalog mane abrok tamo jotono bini kamio thang sogonya sekangno abo jotono bini kamio tamo abo jotono sini siri ni kaisa manmu azimu sini kamiam se sekang soro abo hai nok burum kami kamio tongo ni sajogo buji khana ble znalya a 1983 sini 1950 83 jororogo sini nok burum nana thago abrok joton tamo tipra bara samna kereng jadu college samna kereng
hope khalai chalai jawo eo ba hairo gitu ba engke senga zora rogo naidi tabung sere rong sung naidi khorok busa kerang ko thoma saiman nenya kai busa kerang ko thoma khana ka nenya manya fir sung chincha sekang sere rok ba tabuk chini ma pani saman chong rok borok gowang ma kerang ko thoma sawi bongi zora hake life ekya he deba eo ba hai engke a zora wo kerang ko thoma rok chini bagi mane horo lemi thanga angke sere lekha pora khaiye gesa lekha pora khani to khayo baksa to khaimi ajo to bor to lekha pora khaimi able ingke sari klai kyanke nana thagune logiwa asugoi keran kotha mano saikhan jon iyo borong no senya borong no bini koklobo kari funuka ingke kothama kuplung joto no bini kamiwo thangre thangte no lamon simino bini kothama ro joto no kami thani soginya iyo bahai buseng na keto ingke lama sogine ani kamiwo nugulo asu burasa tising watetei suba sakba bai kothumja lama to sogine bini kamiwo engke sogi ketam nuka asu burasa nugulo asu gui tising watetei chau tabo asu min sasungge tab thagu manta thagu burasa tamo bini suba rok bonya mane suba means tamo bini angsuk rok baita bo kok sunjagi tungu engke tam khaitong logo logi tising wawoi tungu engke suba sakba bai kothumja khol ketal fansi asani chokabo henerja khulbo ketal tau tulah man taseng tulah bupang mane khol abo batamo fansi ngine mane tamo o je sung khuteng khaina thengeta khuteng khasna waya konyai chokhawo henerja ngsaw chokhawo bulja asani nana ingke kami hathayo jaduni ehu ho kharam kharam tamo kami hathayo jaduni khoran jadu kolija ehu boro roga saka tongthoksa to wana ma kurei tabuni hai seng tamo job manya bagi tension lekha pora bagi tension tam painai test dokha kluk tong hai kluk tong kane azoro to aw tension kre free jeng sal phakyan ko hugo thango jeng hugo samung khayo hugo no sini mai mano hugo no sini mugita jeng abo berama somoso wasya painai aga man cholika jeng te wana nanglia jeng rang ajina ni sakri bagi hania wasun abo haita tongkosa azoro bial tongkhano borong thaniwa amse kesep jeng tabuk tongma hai tong kesep obai keri heda hingangke jeng to borok bangrere bunyi to phani borok phai je jeng to tabuk obai hai kulujak bele fia azorawo to bong to borok wase keri hinga sini borok jeng no hani nokpan yoba hai ta tong thoksa tok tongman jora kesebo bujikhna bele sunyai abono azorani no phunu botomuna azora siang ka jeng tawo koklong na pori bunyai jeng ho tabuni ama plirungo sumnugu siman hoya ton photo khamto tok khaba sarang makami ola mak telang thunga no aro ani bukhani kami onsa ingke sini ni bukhani kami wo boje lama him tongmani othoma kuplung tothok sa to bororok ni bial kerei jekhna totok jadu kolija nukung khane logi songrok hatal ketalo nukung khamaro eobro rotono tamo himte bo wangsugi khnawe akoi thango tai all lama bo borok thang sobitung bini kamion thang sobitung so bini khapang ni kamio so jodono chini kamino sajak boyo heda sung jesuk pano hasala phan thangdi sung chini kamion firok phanya musung obo haino sine bo okong no so because chini kami sung asai mani chini ongte thikle mani sung abon sajo heda ba engke tabuk sung chini kami tabuk o jorawo sung chini kamino hamja go sajo hungke heda engka azorawo 1983 wo okoklok ongkoro engka bobo se bisa sekang pon sikna azorawo chini depresa kamiam se busuk tong na aw sai be sai sabaya se nai be senga zorawo engka seng busuk tong kham tabo engka sengor problem sini sal phake ko obo se pressure depression yoba heklugi matum bujika engka awasai mungni bisingtinya jenta mongka sekang zorani depresa kami amsai bai tabung ni sini depresa kami amsai busuk zorate horbai salang thangka busuk zorate difference abor ono sinyai bini koglom bisingti phunongani naikya bujika engke okoglo no tuine sengje porimani tongno je bujok jangmani khakhaya norgo bujima kana engke tago phajise sinyai ni sinimu te bini simurong no tuine kisa nailende seigreng Nandakumar Deborma khoroksa koborok kogrobani athukiri Borom gana Nandakumar Deborma sar asekha 11 December 1951 Fia ora kok khache mutunarak date bini official documents by asaimani
date of fairlayo bujiga hingga bini assignment ni documents dago hingga bini assignment ingka 21st July 1950 bini documents dago hingga bini sosai assignment ni hingga 11 December 1951 si bujiga iya wahai hingga bini assignment ni thai hingga bisang bos bekaste ni pushkor kamewa asayo hingga bobo pun simi sunya ni cengka kau bayo hingga jepru bini umur age 12 cini apun simi no bo sunya ni cengka bujika hingga obong ka bini sinimung bo bisiwa asaikia bini assignment ni date salmari kani tongo kaisa hingga bini sosoi assignment ni abo hingga 11 December 1951 tai kaisa bini documents dago hingga 21st July ni 1950 bisi reza hingga bobo umur ni simi kokro bayo sunya ni cengkan sakang bo 12 cini bisi ni simi no bo jepro rengno ko pori tongo apun simi no bo sunya ni cengkan bujika tau fanya bini simuro ko borogo tau bo sunya tongko sakang ni simi sikeme bini simunga sa kabangba hingga orang tokon norno kise site narnai norok obone full notes nangka complete note nangke tei materials nangka ke norok sini kokroguide.in website yo habin nemano tomong norok mungsa sak sia bujiang tongka ke norok sini o video ni tolago comments kaiman hingga norok obo bata pogdi norok o video no share bo khaji non palbak sarok bai tei obo hai video mana bagai norok all channel no subscribe bo khaji hingga khaji tabo topic go sunyai ni simung ni bisingo bini koglom ni bisingo tongo koglom simalung sakawo holong ni khum 1984 bisiwo bolong ni besajok songmusawo 1988 ani ganawa ang dugmalino mesirangsak obo hite botongo abor norok chini website thang nai mane note somanai complete ke hingga bo besija pros kothamawo tongo gita hingga translation khajaka longprani ekolobbo kerang the great ponotondor ni kothama rakhoni gawangman tongo abor norok mane nyai chini notes complete notes website do hingga bo besija novel kothama yung room buba grasa tapi ni magazines bo bekarijak magazines khomtoya dangdu zora goria ciri akorok oke bobe sejak thungno drama mani audio radio center sat ungko play khajang mani abro gawang man tongoro 36 ta tongo norok jotono complete notes mana chini website mana abro jotono tokono kanya kacam se kharna bobai je radio center thungno je awai khajang mani bubar sajak langmani kosok jak tisha tikreng abai gawang man tongo bujika tabu hingga play khajang mani unko full length mane stage masajang mani abo haitau play ke funujang mani obro mi bisingo tongo kok isa kok tang hai mari radi jengma obro hai kabang man tongo hingga kha khayo dinini je topic unit 2 ni kabini lama sekurang nondok matebor mo bisijak kolona pori lekya buji lekya te senyani sinimu te bini simorono bosong pori lekya hingga dinini o video asno malai finai norok bai te kaisa topic te kaisa video hingga tabun bagi asno jotonono hambai